وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Без косынки азкараш деша йиш я, без косынки Къуръан деша йиш я, без косынки цӀа гӀолла да лела йиш я, пхьарсаш дерзан, ну, аз вульгарно яхац, ший цӀагӀа кхалсаго пхье йоаккхе, кхыдар дой, или дӀаха пхьеши доацаш, лоациг халат тӀа дийха, ну, вульгарно дезалашта хьалхашка лела яхац аз, не Ӏотекхаш коч. Из деррига цӀагӀа леладе йиш йолаш да, если посторонний чужой мужчина веце. Цу косынки, цу хиджаби хӀама укрываться от азкаров, укрываться от Къуръана яц цун смысл, цун мудрость. Укрываться от посторонних глаз яхилга да цун смысл цу хиджаби, косынки. Косынка тӀа доацаш Ӏовужа йиш я бийсан цхьаболчар, леладу из, малейк хьашт доагӀаргдац, цӀагӀа кхалсага косынка доацаш Ӏоюжа аьнна. Из жахӀилский къамаьл да. Из къамаьл дувцаш йола кхалсаг Ӏоюжача хана цхьаккха сага Далла мара бӀарга ца гуш, ше Ӏоюжача хана косынка тӀа ле Ӏоюжа из, а даар йоагӀача хана на свадьбу, мичахьа из мара ца яхар, ковчеге йодача хана, базар тӀа йодача хана, мичахьа по делам строймаркете йодача хана, бийсан косынка тӀа Ӏоюжа йола кхалсаг йиш йолаш дац, малейк хьашт доагӀаргдац аьнна, из косынка доацаш аравала. Вообще дӀаийлача Ӏовдал хӀама деций из, дӀаийла хӀама бусалба ди дӀадоаккхе, чӀоагӀа Ӏовдал хӀама деций из.